Sanggampa Khawm Tuang tawh kituai na nuam ei. Hih cetcet in ah siangthosak mahmah in ah, lawmpa pen bawlung bet lah siam, a suih zong siam, khunuk zong siam. Topan tuni takin ah praise and worship ahi zongin, i late la nungta thei mahmah in Jesu in vanah tokhom nusia cih khawng mah i sak ciang pen i lungsim Christmas hong mitsuansak in mah tawh, i lungsim khat nosuahsak in ah tuni khangno service ah a tate, a mi siangthote hong ompih biak Pasian minthanna tangkik ta hen. Short speech hong gen sanggampa Khan Tung gen mah bangin ah youth service i neih loh zawh kha khat dektak phial hi ta in ah, a nop lam i khansa semsem a, tuni takin ah Pasian thu gen ding ka lungsim sua bang hong kiging ka hiam cih leh, the body of Christ, Khazih pumpi, Jesu i pumpi cih tua Korin masa a lian 12, a neu 12, 13. Tua bulphuh in ah, khangno lam bulphuh in ah Khazih pumpi cih tua gen sawm ing. I gen ding khempeuh Topan thupha hong piaksak ta hen. Lai Siangtho hong sim ning in ah, Korin masa a lian 12, a neu 12, 13. Pumpi pen khat bek hi napi-in na a tuamtuam a nei hi. Pumpi in na a tuamtuam tampi a neih hangin pumpi khat bek mah ahi veve mah bangin, Khrist zong pumpi na a tuamtuam a nei pumpi khat ahi hi. Jew mi i hi a, Gentile mi i hi zongin, sila i hi a, sila ahi lo i hi zongin, eite minam tuamtuam i hih hangin, Kha Siangtho khat bek mah in Jesu pumpi a suak dingin ama sungah hong phum a, eite khempeuh tungah a hong kipia pen tua a kibang Kha Siangtho khat bek mah ahi hi. Hih Lai Siangtho sungah Khazih pumpi a suak dingin ah Kha Siangtho in hong phum hi. Hong bangci phum hiam, hong bangci baptize hiam? Tua tuni i gen theih bangbang i gen dih a, ka cih mah bangin ah khangno lam bulphuh in ah gen sawm ing. Mang Lai Siangtho sungah, the Holy Spirit baptized in his body ci hi. Kha Siangtho in ah ama i pumpi a suak dingin hong phum hi. Khazih pumpi a suak dingin hong phum hi ci hi in ah, ka gen ding dan bangci gen sawm ka hiam cih leh, nang zong Khazih pumpi sungah kihel, kei zong Khazih pumpi sungah kihel, i pawlpi zong Khazih pumpi sungah kihel in ah, a iang i pawlpi min hi lo in ah, nang ngiat, kei ngiat, ka khut khawng, ka khe khawng, ka sam, ka luzang pan ka khe taw dong. Nang zong na luzang pan na khe taw dong, na lawm zong, na innkuanpih. Jesu Kha Siangtho a nei khempeuh pen Jesu pumpi nate i vekin hi khawm hi hang cih tua ka deihna ka sermonpi hi ding hi. Tua hi leh, tuni in ah, hong bulpat mahmah ning in ah, tun Korin sung gen khin tun Piancil hong lut pak leng zong, sanggampa Khan Tung mawhsak nawn lo din lamen ning in ah, Piancil hong tung kik vat ning in ah, Pasian in ah a bawl ding na khempeuh a zawh khit tak ciangin ah pumpi, mihing pumpi bawl hi. Mihing pumpi a bawl tak ciangin ah vantung aksi kha a tuamtuam na khempeuh a bawlte tawh kibangsak lo in ah formative act ci in ah form khat bawl ngiat, ama khut tawh lim khat bawl ngiat, tungman lim bawl in ah, tua khit tak ciangin ah mihing hi nai lo hi. Tua tungman lim sungah guh le tang zong om lo hi, sam zong om lo hi, mit zong om lo in ah tungman bekbek mah om hi. Sisan zong om lo, khecin zong om lo. A ban ka gen ding khempeuh, tua i tungah i neih khempeuh khat zong om lo in ah, tua formative form a bawl pen, pongsan a bawl pen tungman bek mah hi. Bangmah nuntakna nei keuhkeuh lo in ah, tungman ahih man leibel zong kici in ah, leitang zong kici in ah, Tungman ci leng hoih zaw kan lai, Adam a khiatna pen tungman ci hi inah. Pasian in tua pen ngaihsutna tawh tua tungman hoih takin a bawl inah a phacia ding, piguk ahi la piguk lian ding bawl inah a bawl khit tak cianginah tua tungman ciang tawh a bei dingin bawl lo ahih manin ngaihsutna khat tawh a bawl ahih maninah a tungman a pongsan khempeuh hoih taka a lu ding, a mit ding, a bil ding, a nak ding, a khe, a khut, a pongsan a tunga ding khempeuh bawl ahi ve. A tana khe, a tana kha khempeuh ding, a mai-a a kilang ziau makeup ding teng khempeuh mah pen a khut tawh a lim bawl hi. A bawl khit tak cianginah Pasian inah nefesh, ama hu, soul le spirit, nuntakna hu le ama kha muam ahih manin ah tua tungman ahi leltak pen nuntakna hong kizom inah tua nuntakna pen bang tawh hong kizom khawm hiam cih leh Pasian i nuntakna tawh hong kizom khawm inah tua tungman pen a nungta mihing hong suak hi. Topa minthanna tang ta hen. Tua tungman pen hong nungta thei ta, a khut a khe hong kim, a mit a sam khawng om pah, a vanteng pasal ahi ci a vanteng khempeuh mah kim ziau. A man liana le tangval sa inah, khangno sa inah, a hat sa inah Pasian in bawl ahi ve. Lamdang peuhmah ei. Pasian sungah, Jesu Khazih sungah a kiphum mi, a kiphum naupang ahi zong, khangno ahi zongin, nungak tangval, pitek putek, papite ahi zongin ah Jesu sungah i kiphum nak leh a picing sa in Topa nong mu hi. Topa minthanna tang ta hen. Tua hangin ah vantungah naungek, pitek putek cih om lo ding a, ama i zi le tate, ama i zite i suak ding a cih pen Pasian in ama sungah hong phum khit tak ciangin ah i naungek hang i naungek bangin ah hong mu thei a, ama ding picing hong sa lel in ah, i pitek a putek i leh zong pitek putek dang khangham hong mu lo in ah ama dingin ah a zi dingin ah aman pen hong bawl hi cih pen ka gen masa nuam hi. Topa minthanna tang ta hen. I nuntakna pen ei hoih i kisak hun om, hoih i kisak lo hun om. Khat veivei bang manah numeite bek i mawhsak hang, khat veivei speaker-te na numeite bek manah sawt i ci hang, pasal manah sawt vang, man mai-a sawt vang lak, sawt mahmah hi. Ei innkuante gen lang la kimualpho suak ni in ah tua ban bel gen dah mai ni. Hoih dih ki-ut mahmah in samzang khat bekbek pen a kibuaipih hi vaw hi. Tawm khat a kawi om le nawngkai sen ci bawl bawl in tua sungah zong hun tampi tak lam mah tawh. Ang tua i hoihna khempeuh pen si leng bei ziau, tungman a suak kik hi leltak ahi ve. I hoih nisima i buaipih pen bang hi, i hoihna ding hi, i mai hoihna ding, i sam hoihna ding, khat veivei mi hoihsak a thupi ahi ve. Nang le nang hun na hoih na kisak thupi loin mi nang hi a kizep dan hoih tak ei. Aw, biakinn sungah kizem dan dingte hi dan hi ei. Pasian zia le tawh kizem dan cia hong cih ding, a sam met dan pen ka laisa piangthak vai tak ei. A sam met dan pen pawl dangte tawh kibang lo, Apostolic UPCI khangnote pen a sam met i cia mi hong hoihsak ding thupi napi in ei mihingte lungsim bang ei le ei hoih kisak ding kihanciam mahmah hi ve. Hi na sa uh hia? Hi na sa, na sa kei zong ahi takpi hi tua pen maw. Min hih pa hoih hi, hih pa pen biakna mi hi, hih pa pen piangthak hi, hih pa pen zi ding hoih hi, pasal ding hoih hi hong cih thupi in ei le ei hoih i kisak mai pen thupi pen het lo hi. Ahih leh ei hoihna sakna khempeuh mah bang hunah a bei, i sih ciangah a bei ahi ve. Bei cih takah bei hoihna khat zong om lo. Dena John Galhangte lasak bang ka sermon ni ta vek a kituak ka in ka lungdam peuhmah. I hoihna khempeuh mah a bei khit tak ciangin ah Pasian in ama lian hong la a, ama nuntakna hong piak kha hong lak tak ciang, hih nu sungah, hih pa sungah ka min om hi, ka Kha Siangtho om hi, a cihna mun teng aman hoihsa lel hi. Topa minthanna tang ta hen. Halleluiah. Nang i duang hoihna, nang i fashion makeup teng hi lo zaw in, na sungah Jesu mel hoihna a kilat zia, Jesu in tua teng na ciamteh hi ei. Bang hun a na hoihna ka hoihna kilang sem. Hih a kimu thei, a muat thei pumpi khempeuh a bei hun a, hih tenga mi a gen siasia, mit tawh a mawh, khut tawh a mawh, lungsim tawh a mawh teng khempeuh mah a bei siang khit tak ciangin ah, ama Kha Siangtho lian hong lak to tak ciang, aman bangci, Lai Siangtho gelhte in ah, tua ni tak ciang amah i sun ding hi. Pasian i sunna bang, what is the real image of God? Holiness and righteousness ci ai ve. Thumaanna le sianthona i ci ai ve. Pasian i sutna maw? Hih i pumpi, i pawngtadan taktak hi lo zaw in ah, thumaanna le sianthona ci. Tua ahih man tuni in ah khangnote i vek khempeuh tha kong pia nop ah, Khazih pumpi ahi nang le keite pen, tua Jesu i sutna tampi a kilangsak bang hiam cih leh, thuman thutak ah i nuntak zahzah le a siangtho thei pen ah i nuntakna in amah sun hi ci pen ka gen nuam hi. Khangnote thuman ding le a siangtho ding Topa in tuni in nang le kei hong deih hi. Topa minthanna tang ta hen. Aw, Pasian in ah tua ama lim le mel sun a a bawl bang tungman hi lo ahi ve. A pongsan bel suai mah hi. A pongsan khit tak ciangah ama hu, ama i nuntakna le ama i kha a sungah a om lian tak ciang amah sunsa ahi ve. Tuni in ah Jesu sun lo hi hang, Pasian sun lo hi hang. Mawhna tawh kidim hi, i lungsim i ngaihsutna mawh hi, i phone sungah mawh hi hang, i lungsim ah mawh hi hang. Ahi zongin ama hong hehpihna hangin ei le ei siangtho zo lo, ei le hoih zo lo kim lai, ama hehpihna tawh amah mah in ah i mawhna si bangah a san, i khelhna a tam mahmah pen siampipa i mawhsutsakna tawh i mawhna mai zo lo hi. Pope-te i hong mawhsutsakna tawh Pasian kisun zo lo hi. Ahih kei leh Israel-te a dingin ah the high priest, siampi lian penpa i biakpiakna tawh Israel mite i mawhna si banga san pen vuk banga ngo thei lo ahih manin, tua Pasian i hehna pen kua tungah kisuan hiam cih leh amah mah in ah tua ama hehna hai, eimah i mawh lawh a man tawi in ah, eimah i mawhna mahmah hang amah mah kithat in ah, eimah mawhna hangin ah amah mah in tua mawhna teng khempeuh mah, hell khuk sung i gam, hell khuk sung i haksatna khempeuh Jesu in singlamteh tungah thuak zen ahi ve. Jesu hell khuk sungah tung ngeina, tung ngei hi. Hell khuk sungah gimna khempeuh, i haksatna, mawhna i thuak ding khempeuh pen Jesu in singlamteh tungah tua thuak, literally a, a taktakin aman thuak zen hi. Tua ahih man ama mihing hihna tung baihsa tuan lo ahih man ah, hih ka thuak ding hai tawh a hih theih leh hong kipelhsak in ci-in thu ngen hi. Baih a sa a a thuak hi lo hi. Ka gen nop bang hiam cih leh, ei Adam a kibawl cil lai mah tawh kibang in ah tua pongsan mah Pasian hong la in ah, singlamteh tungah amah i sut lohna, lei sanga, tungman sanga zong a gina lo zaw i pumpi nuntakna pen sat zan kik in om in, amah mah kisat nim, amah mah kisat zan kiphelkham in om in ah, tua panin ah hu, nuntakna hu a mop kik theihna dingin, vantung pan Kha Siangtho na ngah mateng un Jerusalem khua na ngak unla, Jerusalem na taisan peuhmah kei un ci-in ah, Jesu thu a um mite in ah, Jesu thu umin ngak takpi a, Pentecost ni in ah, tua Pasian in ah leitang tungman formation a bawl mah bangin, a formation gupkhiatna thukhun a bawl a ngakngak ni 50 ni tak ciangin, Pentecost ni tak ciangin ah, Pasian Jesu mahmah in ama Kha Siangtho hong mutsuk kik in, ama Kha Siangtho hong buasuk kik in, ama Kha Siangtho i sungah hong piak kik tak ciang, amah a sun kik thei i suak hi. Topa minthanna khempeuh tang ta hen. Tua leh Jesu pumpi bang hun ah kisuak? Hong baptize hun ah kisuak ci hi. Ama pumpi ah hong phum ni in ah ama pumpi kisuak hi ci. When did he baptize us into his body? Kha Siangtho i sungah a lutcil ni, a pualamah ompih hi lo, temporarily indwelt hi lo, permanent indwelt cin. I sung mahmah, note sung ngiatah ka om ding a, leitung bei dongin ah kong ompih tawntung ding a ci Jesu in ah Pentecost ni pan a hun beisa tawh kibang vet lo thu-um mite pen i sungah a Kha Siangtho hong koih ngiatin, ama thu-um mite sungah Holy Spirit baptism a kici, ama Kha Siangtho in ah i sungah hong omna pen Jesu in ah a kammal dang a zat tak cianga tui le Kha Siangtho tawh vantung gam na suah nop leh tui le Kha Siangtho tawh na suak ding hi ci-in ah Nicodemus tungah gen a, tua Nicodemus tungah a gen bang hun a tangtung, tui le Kha Siangtho tawh suahkikna Jews ahi a, Gentiles ahi a, Greek ahi zongin, sila sila lo, numei pasal kuamah deidan a om lohna pen thu-um mite sungah Pasian Kha Siangtho hong kipiak tua ahi hi. Topa minthanna tang kik ta hen. Ka thugen ding khempeuh a lang man ta in, hoihtak na ngai lai vo. Hih Jesu Khazih pumpi sungah hong kibaptize dan pen numei ci om lo, pasal ci om lo, a vekah i kibatna bang. I vekah Jesu um thei, i vekah Jesu Pasian a um thei, i vekah minam khempeuh, a vom a kang mi khempeuh in ah i up khit tak ciangin ah Jesu min tawh kituiphum thei. Tua pen Khazih vunatna i cihcih. Numei zong Khazih vunatna kivunat thei, bang hang Jesu min tawh tuiphumna i cianga. Jesu min tawh tuiphumna ah numei pasal cih deidanna om lo hi. Topa minthanna tang ta hen. Tua hileh tua ama pumpi a cih pen, the body of Christ is the church. Ama pumpi pen pawlpi le pawlpi bang nin ding hiam ci i ngah i cih tak ciangin ah, Sawltak Lai Siangtho a lian 2, a neu 40, 41 i sim tak ciangin, tua ni in ah Peter thugen tungtawnin mi 3000te kituiphum a, pawlpi ah kibehlap hi ci hi. Pawlpi bang ni lian a kiding ci a Lai Siangtho mat lianlian ding in ah, tua hun lian ci a om lo hang. Mi 3000te kituiphum, pawlpi ah kibehlap. A neu 47, 48 ah pawlpi nisimin kibehlap ci ahih manin ah, pawlpi a kibehlap hun, pawlpi kibehlap ta ahih manin mite Jesu min tawh a kituiphum ni in ah Kha Siangtho ngah a, tua ni in pawlpi ding ahih manin ah Jesu in ama pawlpi a phuh ni pen Pentecost ni i cihna, i hilhcianna tua hang hi. Tua hileh Jesu keima Pasian hi. Jesu pen keima tangin si kivuiin thokik in ah, hih thukhun a omte, sawltakte tawh upna a kibang mite, sawltakte upna a upna ka nei hi, sawltakte upna pen man hi, ci-a sawltakte upna dan a um nang le kei le hih upna tawh kibangte in ah, hih ka upna man mah hi, hih bangin upna nei leng vantung gam ka tung ding hi ci-in ah upna nei in ah, hih upna i dinpih a, tua upna a nei mite vantung gam tung ding hi ci ahih manin ah, tua upna a nei, tua Jesu Kha Siangtho a nei khempeuh mah pen Jesu pumpite hi hang cih, Jesu pumpi sunga nate hi hang cih tua gen phapha nuam hi hang. Tua hileh dena ka gen mah bang i siapa zong ama pumpite, a pumpi nate lakah khat hi in ah, a naupang pen zong Jesu pumpi sungah nate khat hi a, i pumpi, i luzang pan i khemuk ciang dong Pasian pilna le Pasian hauhna i nuntakna sung a vekin ah kilang mawk ahi ve. Pasian pilzia a vekin bulgen, thugen man kei in a iang. Sanggampa Charlie Kirk i hilhciannate ah pro-life, mihing bang hunah kipan a, tua mihing nuntakna tua hunah kipan ahih leh nu le pa a omkhop a kipanin ah mihing nuntakna i DNA kipan ahih manin ah, Mihing i cih pen tua hun pan kipan hi. Pro-life a cih nuntakna pen thah ding hi lo a, beisak ding lo a, nuntaksak ding hi. Ci-in ah Charlie Kirk in a genna ah college sangnaupangte sungah nak hilh cian pha mahmah diak hi. Tua sungah i ngaihsut tak ciangin ah i nuntakna pen Pasian in ah hih mihing nuntakna Evi le Adam pen note leitungah dim unla pungin om un ci a, mihingte punga tampi phak ding Pasian thupha piak ahihna sung pan David in ah ka nu sungah ka om cil a kipan mimawhsa in ka suak hi a cih mah bangin ah i nu sungah tuisik a i om cil a kipan ei mihing DNA nei kihi ahih manin ah tua le nang le kei Khazih pumpi hi pen Jesu sungah i kibaptize ni, Jesu Kha Siangtho i neih cil ni lian a kipan ama i Pasian i DNA neite i hih manin i nuntakna pen a cidamsak ding. Tua Jesu pumpi, tua Jesu i mi siangtho, Jesu i zi a cidamsak ding Topa nang le kei tungah a tavuan hong pia hi. Topa minthanna tang ta hen. Adam pen a nuntakna a neih cilin khangno picing hi pah a, zi nei thei pai, ni khat sung lam an zi nei hi. A suah ni a man happy birthday cisak kawm a zi nei ei ve. Tua in ah ka gen nop ah khangno hun ah ka bulphuh nop bang hiam cih leh i nuntakna khempeuh i pasal i piak theih ding, i nuntakna khempeuh tua i lutang Jesu i piak theih ding. Aman tua ip lah lua mahmah e. Jesu in i lungsim khempeuh, i hatna khempeuh, i nuntakna, i kha khempeuh aman ip lah mahmah e. Midang in gualnopna a zat ding Pasian in deih vet lo. Amah i piak ngiat ding amah ut hi. Taksa tawh gentehna ngen, ka gen nop taktak bel Jesu le a mi siangthote ang taksa thu tawh gentehna ngen. Khangno khat in ah, "This is America, this is my life. Hih ka nuntakna hi, hih America hi. Kei thu thu hi, ka nuntakna kuamah tawh kisai thei lo," cih kammal a zang, Pasian a zahtak lo tampi tak om ahi ve. Tua kammal a zangte nelneu cin godly manner neite hi ngeingei lo ding. Tuate bang ci hiam cih leh, hih ka pumpi keimah hi, ka ut leh pasal bang kei leh numei bawl thei, numei leh zong pasal bawl thei, ka ut bangbang hi, ci-in ah a gen tampi tak om hi. Tua bangah a pau tampi takte Pasian zahtak khat zong hi ngei lo. Having boy or girlfriend is sin, but marriage is a blessing. I khangno hun laitakin a lawmngaih nei hi hang. Lawmngaih a nei vet, a nei ngei vet lo a, a lawmngaih masa penpen tawh a kiteng khate hampha cih taka hampha. Bang hang hiam cih leh tuate in ah numei bangin ah pasal lawmngaih a nei ngei vet lo khat a tenpih bang hi leh tua a pasal in leitungah numei hi bek om hi cih zah khop a mu thei hi. Pasal in zong tua bangmah hi. A iang lawmngaih khat sangin tamzaw na neih leh na mawhsut ding tam mahmah ding hi. Na mawhna na kisik kik ding tam mahmah ding hi. Tua ahih manin lawmngaih na neih zenzen a, mi na neih zenzen leh na kiten masiah hih ka lawmnu hi ka lawmpa ci-in mi lakah kisak theihna in ah kilimthuahpih kei in, kiteng kei kha zenzen lecin na mawhsut ding nak tam ding hi ven. Nang mawhsut thupi lo. Tun nipi ni-in pai ding, Topa ka mawhna khempeuh ka kisik kik hi. Topa na mawhna na kisik kik bek hong maisak lua e, maisak lah khat zong nei lo. Hun beisa mi na that ahi zong na mawhna khempeuh na kisik kik takpi leh na mawhna hong maisak zawh lo khat beek om lo. A iang nang pen mimawhpa, mikhialpa na hih manin ah Pasian in nang na mawhna hong maisak zawh hang nang le nang na mawhna kimaisak zo lo thei hi teh. Mi in zong na mawhna hong maisak hi. Siate in zong na mawhna hong maisak hi. Na lawm le na gual zong na mawhna hong maisak hi. Ang nang le nang na mawhna kimaisak lo thei hi teh. Tua mahmah ahi ve. Tua ei le ei i mawhna i kimaisak theih loh gu pen en kithuak hi. Pasian in ah mawh maisak lah khat zong nei lo. Mithahna mawh zong maisak hi. Khelhna khempeuh Pasian i thahna, i mawhna nangawn maisak ahi ve. Ahi hang guilty minds a kici, khelh kisak mahmahna khat, i lungsim sungah mawhna i kimaisak zawh loh ei le om thei a, tua pen Pasian hong maisak zo hi cih tel napi, siaten zong thu hong gen, thu zong ngetsak cih tel mahmah napi, aw ka mawhna mai taktak hi, Pasian ka mawhna hong maisak taktak hi cih kitel taktakna pen Kha Siangtho na sungah Kha Siangtho na neih taktak le tua sung pan bek in ah tua mawhna maisak i suahtakna. Freed from slavery of bondage kici in ah, mawhna sung pana saltanna pana suahtakna taktak pen na sungah Kha Siangtho taktak tungtawn bek in ah tua suahtakna om hi. Kha Siangtho taktak a nei kim in Topa na hong sem ta hen. Siate in ah kamtuam ngah teng khut lam hong lapsak a, aw Kha Siangtho ngah ci ei. Mipi mai bek hi. Khut na lamna tawh vantungah na min kikhum khol lo ding hi. Jesu min tawh tuiphumna pen hoih lua i gupkhiatna sungah kihel hi. Jesu min tawh tuiphum khempeuh gupna ngah dek lo ding hi. Bang hang? A mawhna kisik kik lopi a Jesu min tawh tuiphum tam lua hi ven. Na sungah mawhna pan ka suak taktakpi hi ci-a suahtakna taktak, insurance ahi lo, assurance of salvation na nei takpi hiam? Nang bekin thei ding hi teh. Siate hong dotna tawh tua pen siang lo hi. I lungsim sungah lamhatna pen gupkhiatna ngahna hi lo hi. Lamna hat mana Kha Siangtho tawh kidimna kisak leh lam sawt veipi na lamna hanga Kha Siangtho tawh a kidim kisak hen. Tuni-in ah lamna ka nel kei, deihtakin lam ning ka hanciam hi. Nu Dim Go Dim thugen pen ciamteh mahmah zong ka kisin khat ahi ve. Bang a man bang ci, ka lawp loh penpen in ka nak lam zaw hi ci. Bang hang hiam cih leh ka lawp nading, Kha Siangtho sungah nop ka sak nading ka hanciam kul ahih ciang, ka lawp ciang bel hanciam loh sang nuam lel in ah, ang ka lawp loh semsem ciang ka lam ding ka hanciam semsem ciang hoih sa mahmah ka hi ve. Lam hanciam ding, thunget hanciam ding. Thunget hatna khong Kha Siangtho tawh kidimna na sak bawleh hi khin pah het lo hi ei. Thunget hat taktak pen kuate hiam cih leh phungcite hi ve. RC father sister te ve. Amau ni khat in ah 600 vei thu ka nget theihna ci a khi a mawk khin hi lo. Bangzah vei thu ngen ci a khi a simna hi ve. Hih pan sim leh vial tua zahna, vial tua zahna, vial tua zahna a simna hi ve. Ei sang thunget hat zaw tam lua hi. Israel mi a tawm vei pen thum vei thunget nei uh hi. An nek thunget pha lo, lup thunget pha lo. Lup thunget khong zongsang vang lak leng kha veivei i kam a zongsang thei in ah, an nek thunget i pat ciang a, Topa, tuzan tawntung mang hoih mang pan ci khong tawh kipan ek thei in maw. Heh mah siang a lup thunget tawh ka pan kha ci ka lawmte bang kei bang om ngei maw. Thunget hat ding, Lai Siangtho sim hat ding, lam zong hat ding, Pasian min phat zong hat ding. Ang tua na hatna pen Kha Siangtho tawh ka kidimna ci a la ngei lo ding in ah, Pasian min a phat ding ngiat ka hi hi. Pasian pen a minthang ngiat ahih manin ah kei phat leltak tawh amah lungdam ka phat semsem ding ci a na hanciam semsem ding hi bekin ei phatna tawh ama minthanna kibehlap hi lo hi. A telsiam in Topa na hong sem ta hen. Ka genteng na sankhelh leh na thadah ding a, hoihtakin ah na lungsim ki-ap kawma na ngaih a leh na lamna a khiatna om ding hi. Na thungetna a khiatna om ding hi. Topa minthanna tang ta hen. Tua hi leh pasal na neih taktak ciang, taksa ka gen, Pasian hi lo, khangnote, pasal na neih taktak ciang na sianthona khempeuh pen na pasal tungah puak lian o. Na lungkim mahmah ding hi numei. Na pasal a lungkim mahmah ding hi. Hong it dan zia ding pen kigen thei lo, a omna khempeuh a sim nuihnuih liang ding hi. A iang, nang tua banga siangtho kha lo, hun beisa mawhna tampi bawl kha, na mawhna khempeuh kisik kik takpi inla, Topa kiang ki-ap inla, tuni a kipanin ah ka lawmpa ding hun khat ciang, ka pasal ding hun khat ciang, tuate sangah thupi zaw, ka Pasian ading ka nungta ding ci na ki-ap takpi a, na lungsim khempeuh tawh kisik kik takpi inah Pasian kiang na zuat takpi leh hun beisa i mawhna khempeuh Pasian hong maisak tak cianah hong mangngilh hi. Topa minthanna tang ta hen. Phawk kik cih om nawn lo. Forgiveness is forget, forgotten ci ahi ve. Pasian maisakna leuleu pen Pasian in hun beisa hong kal nawn ngiat lo, hong mangngilhsak ngiat. Tua Pasian a hoih Pasian nei ngiat hi ve ang aw, Topa minthanna tang ta hen. Tua man ka pumpi pen Pasian ah hing ngiat inah, aman hun beisa kei bang gina lo, mawhna namcin nei, khelhna namcin nei. Kei mihing tha tawh ka zawhzawh loh ding, aman ama Kha Siangtho tungtawn inah hong zawhpih in, ka zawh nai loh dingte damdamah hong zawhpih in. Pro-life, progressive i cih khawng a manphatphat, a manphat mahmahna, gupkhiatna i cih pen a process ahi ve. Hun beisa kei Pasian na ka sep zawh kum 30, mi ka tuiphum tua zah, Pasian tuate thupi a sa hi lo ve. Progressive hi Pasian thupi sak pen. A kizomto nuntakna. Tua hi mawk ahi ve. Topa minthanna tang ta hen. Khangnote aw, i pawlpi sungah Pasian mi zat ding, Pasian ading mi hangsan, Pasian ading mi citak bangzah khat ka muh man Pasian hempina ka phat hi. Pasian Israel gambup sung a khanlawhsak tak cianginah khat hang hi lel hi. Daniel khat hanginah Egypt gam sungah, sorry, Babylon gam sungah, Israel minam bup sungah khanlawhna piang ahi ve. Tampi kisam lo hi. Israel gam bup kisia hi, tu ciang hong kisia hi. Bible study ah tawmtawm hel sawm hang. Judah kumpi a tawpna penpen Babylon gamah a kipaipih, tua kipan tuni dongin a Judah minam kumpi khat zong om nawn lo hi. Tuni ciang dong. Tulaitaka Benjamin Netanyahu, Judah minam hi lo hi, Benjamin minam hi. Judah kumpi gui kisia hi. Jesu in a tua kumpi hong zom ding hi bek hi. Bang hun hong zom ding? Kum 1000 man hong zom ding ahi ve. AD 70 kumin ah Jerusalem biakinnpi Zerubbabel te, Nehemiah te lam, Herod kumpipa Jesu hun ciangah a kipuah pha, AD 70 kumah kisusia hi. Tua ni a kipan tuni dong siangtho pen mun cih om nawn lo hi. Meihal biakpiakna tuni dong khat vei zong Jerusalem ah nei zo nawn lo hi. Bang hun a nei kik ding? Rapture khit tak ciang kum 1000 man ma deuh in ah tua biakinn kilam kik ding a, siangtho pen mun a biakpiakna kipia ding a, a sawt lo in Antichrist in tua susia ding hi, a sawt lo in tung ding hi. Aw, tua pen ka sermon hi kei. Ka gen nop bang, nang le kei i pasal ding ahi Jesu a sawt lo in kilang ding a, ama pumpi nang le kei. Khatte bel a lu om mah ni, khatte a khut a khe om mah ni. I vekin a thupi hi. I vekin thupi ci laitakin ah a lute i zahtak kisam hi. Mitin mu ahih manin ah a muhna bang a i kalsuan kisam hi. Aw, kei lu ka hih tak ciangin ah kei thu thu cih zong cih theih khin sam loin, lu in na khempeuh mu kim sam lo ahi ve. Mitin a muh kisam hi. Khut in a sep kisam hi. Khe in a paipih kisam hi. I vek khempeuh in ah tua Khazih gam a tangzaisak dingin ah amah in ah Kha Siangtho letsong hong pia hi. Topa minthanna tang ta hen. Halleluiah. Khat veivei kei mahmah zong tam veipi tak pulpit tung pan Pasian thu ka gen a, ka gen khelh tam lua hi. Keimah i thu ka tam gen leh kifawl hi. Kha Siangtho letsong cih pen, ahih kei leh den a ka gen gen pha kik ning ei. Pasian lim le mel sun cih pen thumaanna le sianthona hi a, ama lawpna le ama nopsakna sangin thumaanna le sianthona piangthak mite in thupi sak zawk ding hi hang. Halleluiah. Ka gen ngun mahmah, ka gen nop kik khat. Biakinn a i tun zawh loh, i tun theih loh biakinn khempeuh a kikhak hun hong tung kha thei hi. I veka i lamkhop theih nawn loh hong tung kha thei hi. Veka lam loh hun nangawn a, a lawp veve ding. Nang bek sanggam a sun lo thupi sa kai ve, gentehna zang pak ning ei. State dangah susia sep lai-in amah bek om in, a kha tha kiam lo hi. Lai Siangtho sim, a zi le a ta tawh om sangin ah debate hau zaw hi tua lai in ah. Kha Siangtho tawh kidim mahmah. Kha lamah hiam mahmah hi ve. I lam un ah zong i kikhop thei uh lai in ah khanlawhna om ahih manin ah pangkhawm ding hi hang, khat le khat tha kipia ding hi hang, a thanem om a long thu kingetsak ding hi hang. Khat bek i om hun a om a leh zong i upna pen sawltakte tawh a kibang, sawltakte vantung gam tung ding lamen ahih manin, amau upna le ei upna kibang ahih manin ah khat bek i om hun nangawn ah zong a thakiam lo in Topa'n a tate thupha hong pia ta hen. Jesu pumpi vivete hi a, siapa bek Jesu pumpi hi zenzen lo hi. Sanggampa khawm tuang bek Jesu pumpi hi zenzen lo hi. Jesu honpa gumpa na sang a, Jesu pen ka honpa ka gumpa hi. Jesu ka Pasian hi, Jesu pen keima mawhna tang sin kivin thokik a ama thukung ahi. Jesu thahna hangin mawhna pan kisik kikin, Jesu min tawh kituiphum Kha Siangtho ngah kamtuam pau na hih leh, na gei-a khempeuh zong Jesu pumpi cih a mu kim thei dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Tua ahih manin ah a diakdiak khangnote in ah ka gentehna hi hang, ka sermon ah a kihel ahih manin ah boyfriend girlfriend na neih leh tua na boyfriend girlfriend tawh kiten hong sawm in. Siangtho kitenna, siampite khut zangin ah mopawi bawl ding hanciam in. Na nu le na pa nak nuam ding, pawlpi kinuam mahmah ding. Boyfriend girlfriend nei nai lo na hih leh, lawm ngai nei in na kum a cin ciang nei ken, ei kikhaktan thei kei. Mipi mai-ah hih ka lawmpa hi na kiten man kisa thei lo kei in, kikholhpih lo kei in. Na kiten khak kei ngeingei leh na mawhsut ding tam mahmah ding hi. Na kisik ding tam mahmah ding hi. Ahi hang mawhna bangzah in a lian mawhna na nei zong na kisik kik takpi leh na khelhna pan Jesu i Pasian pen thuman thutak tawh kidimin, hehpihna tawh kidim ahih manin ah i mawhna khempeuh pan hong siangthosak ding ci hi. I vekin dingto ding hi hang. Lai Siangtho mun khat ka sim nuam a, ang a tawpna ding hi. Late 119, tang 9. Tuni ka Lai Siangtho sim ciapteh baih mahmah. Korin masa lian 12, a neu 12. Tua tawpna ka sim ding pen Late 19, khat veve a lian, Late a lian kici ngei loin, khat veve zong a lian kici kha thei. I sim ciang Late 119, 9 ci ziau leng, man luat lam lo, khelh luat lam lo, hoih lel maw. Khangno khat in, Late 119 tang 9-na ah, khangno khat in ama gamtatna a siangtho mahmah dingin bangci kep ding ahi hiam? Nangma thu zuihna tawh ama gamtatna siangthosak thei ding hi. Siangtho ding na haksat lua. I mit tawh, i khut tawh, i lungsim tawh kimawh hi. Ahi hang Pasian thu hoih tak a zui a, Pasian a kihtate in ah siangthosak thei ding hi ci Topa minthanna tang ta hen. Na gei-ah khangno a mawh khat mu ding hi teh. Aw, hih pa lawmlawm mawh, tua nu a mawhmawh ve. Mawhsak ngei ken, tua nu tua pa a mawhsak ding, nasep ding Topa nang le kei hong cial hi lo hi. A khial a mawh om a leh thu ngetsak ding hi. Simmawh bawl ding, tua nasep sem na Topa hong nungtasak hi lo hi. Tua tak ciangin ah khangnote zongin department la in ah, nupite, mission-te, Sunday school-te, i vek khempeuh in a tuam in ah youth pastor nei ka nei kei kici kei un. Pastor i neih nak leh hihte i youth pastor hi pah hi. I nupite pastor hi pah hi. I mission-te pastor hi pah hi. Pawlpi in pastor i neih nak leh i pawlpi pastor hi. Tua pen thupi mahmah hi. Ko khangno pastor nei lo, ko numeite in pastor nei lo ci mawk. Tua ci om leh i pawlpi hi kei hamtang hen. Pawl dangte ci hi hen. Ei pawlpi in khangno pastor nei hang. I siate i pastor hi. Topan thupha hong piaksak ta hen. Thungetna i vekin nei leng ka ut a. Dena Zion galhang team hong paito kik sin, vana lau hong request ing. A siang, khan short speaker pa i ama omna ka om thei ta cih khat hi ve maw taw. Hoih lua hi ven tua bang e. Ama paina ka pai thei ta cih hi na hoih lua mahmah e. Dena sanggamnu ngaihsansak zong hoih hi a, yang amau request ni na. Tua lungsim khempeuh tawh i sakhawm dih a. Tua ciang i vekin thu ngetkhawmna nei lai leng ut ing. Ken hoihna khat zong ka nei lo, Jesu Khrist hoihna ka nei. Amah dih ka simin ka om lel hi. Amen. Aw, tu-in zong hoihna ka nei lo, ka nei lo, ka hihna zong mi khial lel ka hi. Khrist hang a siangtho, Khrist hang a hoih ka hi lel hi. Amen. Khrist hoihna kei a hi ta, a siangthona na lungsim, na suahtak ngap zawh leh a mailam ah zuan in Pasian mai-ah thu ngen khawm ding hi hang. Kitangsam pen Topa keimah ka hi hi. A sianthona kitangsam pen Topa keimah ka hi. Mawhsut ding a hau pen keimah ka hi a. Aw Topa, nangma na hehpihna le Topa nangma hangin nangma na sem thei, nangma paina pai thei kisam ka hi lam uh hong kiphawksak kei kei in. Nangmah Kha Siangtho tawh kidimsak kei kei in. Nangmah Kha Siangtho tawh kidimsak tawntung ta in. Aw nangmah min phatnopsakna, nangmah min phatnopsakna, nangmah thugen, nangmah thungen, nangmah hoihna khat khit khat Topa na tate Topa nangmah Topa hong musak tawntung in Jesu. Halleluiah Topa aw. Kei le ka innkuanpihte Topa hong siangthosak in. Jesu aw nangmah siangthona ka tangsam hi Topa aw. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Amen. Sianthona hoihna ka nei. Lungsim takpi tawh sakhawm ding hi hang. Sianthona hong pom ta. Amen. Hallelujah. Oh, Jesus, hallelujah, amen. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah, amen. Oh, hallelujah, amen. Praise the Lord. Oh, Jesus, hallelujah, amen. Lungdam lua ung ei Topa, tuni takin ah na mite nong hopih man na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Nong pai ding nai mahmah ta ahih manin Topa na pawlpi na mi siangthote a siangtho ding Topa na khatvei a thakin hong hopih ta in. Ka lungsim, ka kha, ka pumpi a vek khempeuh in nong pai ni ciangin kisuantakna om lo a, a siangtho a nong ompih thupha nong piakna dingin hih lai mun sanah a om na mi siangthote ahi zongin omna kibatpih sanggam khempeuhte tungah tu le a tawntungin Jesu Khazih min tawh hong om den ta hen. Amen.